Baen damang ma jo gondang na hombar tondi. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas di hamu haha parhundulnami, raja i marga Sihite. Gabe. Si Raja Oloan. Si Raja Oloan. Iya. Rajanami, haha parhundulnami. Dison godang do dijalo hami, i ma sinamot ni borunta i, sian raja ni amangborunta, Raja Pardede Sinokmalela. Partingkian on, rajanami, raja ni haha parhundulnami. Nangkining dipatuju jolo ni angka partuturanta. Nunga tutu isomba marhite upa suhut nangkining, rajanami, di hamu raja i, Raja Oloan marga Sihite. Partingkian on ma hupasahat hami ma songon sinamot ni borunta i, godang manang otik. Didok na tua-tua, tintin na tinopa, golang-golang ma pangarautna. Otik so sadia sinamot ni borunta i, Amanta Debata ma tong na mamasu-masu. On ma pandenami. Baen damang ma asa ipasahat hami, i ma songon tintin marangkup tu hahanami parhundulnami. Baen ma gondang na amang parmusiknami. Mauliate ma di hamuna ampara sidolinami. Toho ma tutu sisada boru hita di bagasan partingkian on. Laos taruli do hami di saluhutna angka parjambaran, tarlumobi ma nunga dipasahat hamu nangkin parjolo parjambaran juhut tu hami. Laos mangihut dipasahat hamu sinamot na godang i, i ma sinamot ni borunta i. Las rohanami di siala ni hata ni na matua na mandok: Onggang inna marpapang, amporik marpipik. Gabe do parsinamot na godang, gabe do nang parsinamot na otik. Di siala ni i, pasahatonnami ma mauliate godang di saluhut pambahenanmuna, songon hata ni na matua na mandokkon: Asa pinatingkok hujur inna di topi ni tapian. Tu dia pe tong hamu mangalangka, haha parhundulnami, raja i Pandiangan, sai tusi ma dapotan parsaulian. Tarima di angka hata pasu na sipasahatonnami, jolo molo ma di lala rohanami. Sahatonnami i ma songon tu tulang ni berenami, tangkas do ro sian luar Batam. Ala tung tangkas do ro sian luar Batam, antar kota dalam provinsi. Dohot on pe hupasahat ma tu amang tuangku. Songon nidok ni dongan tubunami nangkaning, nunga poltak tutu bulan, bulan Simanggule. Manjalo sinamot hami anggi dolinami marga Pandiangan dohot hami marga Sihite, mulai. Saluhutna i tutu pasupasu ni Tuhan do i. Pas do songon nidok ni anggingku nangkaning, didok na tuatua, balga pe so boi, sai tongtong do marbulang-bulang. Tung sian dia pe bere i mangalap boru, tongtong do i tutu boru ni tulang. I ma tutu. Molo di jolonami borunami on boru Sihite ma on. Jala hamu ma tutu pangintubu, hami ma painundun. Alani anggi doli, dohononnami do tongtong antong: Tubuan laklak ma tubuan singkoru, tubuan anak ma ianakkonta i, tubuan boru donganna ma i antong tangkas saur matua. I ma tutu. Tongtong do raja ni anggi doli, mandok mauliate hami tu hamuna. Alai boi. Jadi amang, mauliate ma. Kebetulan ala ro do hami tulangna sian Pekanbaru, tangkas dison do ompungna. Mansai las situtu rohanami, di balga ni rohanami, Dipasangap hamu hami marhite jambar na gok nangkaning sian upa suhut i tu hami hahadolimuna marga Sihite Sirajo Luat. Tong dipasahat hamu dison sinamot na godang i. Didok na tuatua tutu, ndang ala ni puli puli ni Simamora, ndang umbaen godang ni uli mambaen halak mamora. Alai pasupasu ma i di hita saluhutna, anggiat ma tutu maranak marboru ianakkonta i, asa tangkas ma i nasida sahat saur matua. Ima tutu. Godang ma hupasahat hami sian hami tulangna na ro sian bona pasogit sian tano Pekanbaru tu hamu anggi doli nami marga Pandiangan. Asa singkop i ma amang, singkop i ma annon hata di umpasa. Gabe ma, holan saotik nai nama sipasahaton nami. Amangboru na burju, las roha nami, las roha ni nang hulahulamu. Toho do i nian. Alai sian punguanta Sirajo Uluan nunga na mangkatai di hamu bere nami, nang borungku di bagasan partingkian on. Dison on ma hami angka bapam. Ai dia di ari marsogot adong angka ulaonta, tarlumobi angka ulaon las ni roha, asa tongtong sahat tu ibana, sahat tu hami angka saluhutna, angka hami angka tulangmuna na di Pulau Batam on. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, keluarga sitiruon ma hamu, keluarga na takut akan Tuhan. Di tangiang nami antong hatop ma hamu dililiti andormuna. Sian hami horong ni tulangmuna, tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa dangka ni arirang ma inna na peak di tonga ni ari on. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Molo tung pe songon i na boi tarpasahat nami di hamu haha parhundul nami. Gabe. Gabe jala horas ma sian hami. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta unjuk ni anak nami on. Nunga ulu pe hami dohot pamoruon, mandapothon hamuna tulang di pangolion. Na laho pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampuk tu bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni haudulan, baen panjomuran ni rere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sempe ni anak bere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sempe ni anak bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamu na liat na lolo. Sai horas hita be, horas. Horas. Manang na ari na denggan, i ma na manjalo pasupasu parbogason ni anakkonmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna. Dison ro do hami lae dohot itongku mamboan ulos pansamot. Sai ditambai Tuhan ma di hamuna angka, sai ditambai Tuhan ma di hamuna pansamotan tu joloan on, asa adong na lam parmudumudu hela dohot borunami naung gabe parumaenmuna. Ulos na ganjang ma ulos on laengku dohot itongku, dohot ulos na bidang dohot ulos rambu. Sai tu ganjangna ma umurmuna lae dohot ibotongku. Sai dipadao Tuhan ma sian hamuna angka parsahiton. Sai ditambai Tuhan ma tu hamu pansamotan tu joloan angka na bidang laengku. Songon hata ni situatua ma dohononku. Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma lae dohot ibotongku, pairingiring togutogu pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnini. Pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian. Sai tu dia pe hamu lae dohot ibotongku mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Sai torop ma pinomparmuna laengku tu joloan on. Angka na marpangkat, angka na uli basa, tubu ni parumaenmuna on. Sahat di solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami ma ulos herbang on tu hamu laengku, sai horas ma hamu, sai sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Di hamu hela dohot borungku. Hohop hita amang, tabege. I do, marsitangi-tangian hita. Nunga manjalo pasu-pasu parbogasion hamu sian Tuhanta i. Di jolo ni Tuhanta i marhite-hite naposona di bagas ni joro i. Dison ro do hami natua-tuamuna mamboan ulos herbang. Jadi sadari on helangku, resmimu gabe helangku. Ho nama gabe anakku, ho do helangku. Pangidoanku helangku, haholongi, kasihilah putriku ini seperti engkau mengasihani dirimu sendiri. Nah, kutitipkan putriku ini padamu. Sayangi dia sampai selama-lamanya. Ya, helangku. Emma tutu. Pos roham tulang. Songon di ho borungku. Boru na burju do ho, borungku. Tongtong ma ingkon burju ma ho tu na di sundutmon. Tongtong burju ho tu simatuam. Burju ho mambuat roha nasida dainang. Asa tanda ho boru ni raja. Jadi, dison hami mamboan ulos. Ulos herbang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Nunga manjalo pasu-pasu parbogason hamu sian jolo ni Tuhanta i. Sai diramoti Tuhan ma hamu. Sai ganjang ma umurmuna. Sai dipahapal Tuhan ma di hamu roha holong dohot hadameon da borungku. Songon hata ni situatua ma dohononku. Pege sahurimpang ma inna, hunit saharangkarangan. Rampak mangangkat ma hamu tu ginjang, rampak manimbung ma hamu tu toru. Tongtong ma hamu satahi saholongan. Emma tutu. Sinimbur ni pangkat ma tu sinimbur ni hotang. Tung tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Jalo parsinabung on. Tubuan laklak ma tubu singkoru di dolok ni Purbatua. I do. Tubuan anak ma hamu angka na marpangkat jala tubuan boru angka na uli basa. Dongan, tongtong donganmuna saur matua. Emma tutu. Sahat solu ma sahat tu bontean. Sai leleng ma hita marlusa, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Di bagasan sadari on ma boru, di na manjalo pasu-pasu ho dohot hela. di rumah tangga, di na mandalani rumah tangga. Amin. Boru hasianku, boru siduabeonku, na basa. Nunga magodang ho, na ingkon muli nama ho, borungku na hasian. Nuaeng pe inang, ai nunga ro be rohangmi, helangki. Di manjala ho, jangkon ma pasupasumi, na torop i pir ma tondi. Asa tanda boru ni raja on. Ingot ma panangan di unduk i, di jolo ni pandita i. Tung na so jadi ho marsirang, so sirang di hamatean, i do hata ni Tuhan i. Ope, holan musik. Nuaeng pe inang, ai nunga ro be rohangmi, helangki. Di manjala ho, jangkon ma pasupasumi, na torop i pir ma tondi. Tung na so jadi ho marsirang, so sirang di hamatean, i do hata ni Tuhan i. Tubu ma halak marsikoru, na di dalan ni Purbatua. Tubu ma anak dohot boru, jala sahat saur matua. Tangiangmi ma borungku. Horas. Horas, horas. Sadari on, nunga sah be ho diojakhon Tuhan i gabe helangku. Hela na burju ma ho amang, haholongi ma borungkon. Donganmu satahi saoloan ma on tu dolok tu toruan. Dison amang adong do huboan hami mandar hela, huampehon hami ma on tu abaram amang hela. Gabe jolma na burju ma ho mangulahon angka ulaon, ulaon sihabatahon di tonga-tonga ni keluarga ni hula-hulam. Da helangku. Pasahat musikna. Jalo ma mandar hela on, dung na so jadi goaronmu, Tuhan pujian i. O hela, alai mandar hela on, ingkon do boanonmu tu paradaton i. Hela na burju. I do, mauliate ma tutu. Saur matua, bayu ihut hami. I do, marroha hamu parmusik na, abang i. Olo. Pasahat hamu musik na parmusik. Di na pasahathon ulos herbang, ulos toru sitorop rambu. Asa anggiat ma tutu tangiang nami tu Amanta na martua, sitorop pinompar hamu jala ganjang ma umurmuna. Tung songon on pe namboru na boi tarpasupasu hami tu hamuna pamoruon nami, uli las ma rohamu. Di hamu amang parmusik na, baen sobat hamu, ulos las, baen hamu. Mangarade ma namboruna, Herman Guru Pardede, Ompu Rahim. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa dahuluk ma togtog ni horbo, hatiti ma togtog ni horbo. Penggeng saur matua ma pahompu, sahat ma i tu na marnini, sahat ma i tu na marnono. Ima, parmusik. Mangarade Ompu Daniel Tamba dohot Hasi Marmata boru Pardede. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma hamu sitorop pinompar jala ganjang ma umurmuna, penggeng saur matua berengon nami olat ni on tu joloan on. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat nami horong ni angka hulahulamuna, uli las ma nang rohamuna, boru nami. Parmusik nami. Mangarade ma Ompu Ester, langsung ma masuk. Tangiang nami tutu tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma tutu ganjang ma umurmuna boru, olat ni on tu joloan on. Asa anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan ma i angka pardalanan manang na hu dia pe mangalangka. Molo ibereng hami songon na mantuani namboru, molo tangiang nami angka horong ni hulahulamuna, tetap do tangiang ni sian Tuhan i, asa anggiat ma tutu tu sehatna, tu ganjang ma umurmuna tutu. Tung songon on pe na boi tarpasahat nami sian angka hulahulamuna boru, uli las ma roha ni namboru nami. Musik. Molo tung pe songon on na boi tarpasahat nami tu hamu pamoruon nami, tangiang nami tong tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma tongtong ditorop pinompar hamu jala siganjang umur, di laho paihut i angka pinompar na pinasahat ni Tuhanta tu hamu. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat nami tu hamu boru nami, uli las ma roha nang daging nami. Pande nami, baen hamu hok. Songon i angka dongan sahuta nami, sabar hita. I do. Habis i tor mangihut ma sian hita Toga Pandiangan boru Bere. Ai dia, paribanna, hatop-hatop hamu. Mana kakak-kakak? Udah ya? Dison do, dison hamu, huson, hu barisan on. Dison do hamu, ndang boi isi. I do. Pahatop asa tabereng tingki. Sini, sini, hei. Di sini. Bawa ke sini. Waduh, angka boru Pandiangan do nai on. Iya. Di sini. I do. Nga be. Jadi, songon on, parjolo ma hamu na ro sian huta angka abang nami, manang nang tona dohot angka kiriman, hatahon hamu ma amang, sada ma hamu, annon andehon hamu ma tu hami muse na mardongan tubu na di Batam on. Hupasahat ma tu hamu. Ise ma hamu? Terkhusus buat boru kami, kebanggaan kau Inang di tengah-tengah keluarga Ompung Jeli. Kau yang awal mengawali yang baik ini. Dan tetap kita berdoa supaya ke depannya mengalirlah berkat-berkat Tuhan, mengikutlah kakak-kakakmu mendapat jodoh yang baik, yang takut akan Tuhan. Seperti hari ini yang sudah engkau diberkati Tuhan, sudah mendapatkan jodoh dari Tuhan yang baik, dan kami yakin engkau menjadi rumah tangga yang baik. Untuk hela kami, hela, saya secara pribadi boleh merasakan kamu adalah pribadi yang baik. Kamu adalah anak yang baik, saya boleh rasakan itu. Hatimu adalah hati yang baik. Dan kami sangat berharap kepada Tuhan, hela kami, diberkati Tuhanlah kau, Amang. Diberkatilah kesehatanmu, diberkatilah eda kami sebagai orang tuamu, ya, diberkati Tuhan dengan sehat panjang umur, diberkatilah buah kandungan boru kami ini mendapat keturunan yang baik. Jadi, di momen yang indah ini, saya pribadi sebagai mamak tuamu sangat berbahagia karena saya rasakan betapa besar kuasa doa itu. Jadi kami meminta kepada pemain musik, minta tolong Amang, dan saya minta izin kepada kita semua, bantu kami dalam pujian ini. Kami akan naikkan suatu pujian. Kami minta tolong kepada pemain musik, Amang. Tuhan Yesus memberkati. I do. Jadi, boru kami ini, si Warni ini adalah berkat Tuhan secara khusus bagi kami. Saya mamak tuanya adalah seorang pendeta. Dan anakku ini pernah tinggal di rumah kami. Dan doa-doa kami, doa-doa seluruh keluarga, kami sudah rasakan hari ini jawabannya. Karena kami sangat meminta pada Tuhan agar anak kami ini diberi jodoh yang baik, yang takut akan Tuhan. Ho ma amang, helangku, ho ma buah ni tangiang nami i na dikirim Tuhan. Sangat bersukacita. Helangku, kalau kupikir secara daging, saya tidak kuat. Baru 1 bulan setengah mertuamu, bapak tua, istrimu ini dipanggil Tuhan. Kami sangat kehilangan sosok seorang bapak yang begitu baik. Boru kami ini sangat merasakan kebaikan bapak tuanya. Dan kami sangat menyayangi boru kami ini. Tadi kalau bapaknya bilang, "Kutitipkanlah hela boruku ini, sayangi dan cintailah dia." Pos rohangku, helangku, na burju do ho. Hurasakan, kurasakan itu, bahwa kau anak yang baik. Pasti, pasti engkau mengasihi, menyayangi boru kami ini. Saya boleh rasakan itu. Doa kami, diberkati Tuhan kau, amang. Diberkati Tuhan kau, boruku. Ini berkat awal. Kegembiraan kami, sukacita kami meluap. Lupalah dukacita mamak tua itu. Lupalah kesedihanku itu. Karena engkau sudah diberkati Tuhan. Dan memang bapak tuamu sangat merancang. Kita harus pergi. Begitu banyak rancangannya. Sepanjang jalan, boruku, aku menangis, kukenang. Saya bilang sama bapak tua, "Sudah tiba waktunya, Pak. Tapi aku cuma sendiri. Tidak bersama kamu. Namun semua rencanamu kulanjutkan. Cita-citamu untuk boruku itu kulanjutkan." Mamak tua melanjutkan program bapak tuamu itu, Inang. Dan biarlah bapak tua itu senang di surga. Hari ini dia senang di surga, menyaksikan engkau boru kekasih hati kami, yang sangat kami cintai, yang sangat kami banggakan, yang kami sangat doakan dan sudah dijawab Tuhan doa kami. Berbahagia kau, Inang, berbahagia kami. Sehat panjang umur kau, boru. Baik kau sama mertuamu ya, Nak. Baik ini mertuamu ya, Inang, ya. Jadilah kau boru di hadapan mertuamu ya, Inang. Bukan hanya parumaen. Karena kaulah borunya, kaulah parumaennya. Ya, boru, ya. Harus baik. Na, eda, anju ma parumaenmon. Molo adong na hurang, paboa tu hami da, eda. Paboa tu hami. Bersedia do hami. Paboa tu hami, eda, songon dia pe parumaenmon. Jadi las rohanami. Na burju do hamu. Jadi alani i, Inang, dohot helangku, mauliate. Jadi, Abang Yeremia juga nggak bisa hadir. Inilah kado dari abangmu Yeremia, ini kado dari Abang Yason, ini kado dari Abang Gerson dan juga adik Kesia. Tidak seberapa ini, Nak, tapi ini hangatlah tubuhmu, boruku, hangatlah hatimu. Ingatlah ini, ketika kau pakai ini, hangatlah jiwamu, hangatlah rohmu. Kami memeluk engkau di dalam kasih. Kami memeluk engkau di dalam harapan kami. Harapan kami itu menjadi sukacita bagi kami. Terima ini, titipan ini, dan juga ulos yang kami mau sampaikan, Inang. Biarlah ulos itu hanya penghangat tubuhmu, namun jiwamu tetap dekat pada Tuhan. Jadi untuk itu, ini juga ulos yang kami akan sampaikan, hanya lambang ini, Nak. Tapi kami yakin sukacita dari Tuhan, berbahagia kita hari ini. Iya. Jadi, terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. I do, mauliate ma. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Ala inang pendeta do na mangkatahon nangkining ende ni lagu huria i ma baen, amang. I do. Ulahon hamu, amang. Gabe, amang, gabe. I do. Disayang, disayang, aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, glory, puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, glory, puji Tuhan. Yesus, kita bersaudara. Dalam Yesus, kita bersaudara. Dalam Yesus, kita bersaudara. Jadi mauliate ma. Parjolo sahali dohonon nami tu ho boru nang tu ho hela. Sian hami pengurus per sektor mewakili seluruh bapak. Pertama, kami ucapkan selamat berbahagia. Yang kedua, selamat marbadai. Tau marbadai, sungkunon do amang boru. Alana tanpa marbadai, kebahagiaan tidak akan tercipta. Ya. Pesan kami, ingat, fondasi dalam membentuk rumah tangga sudah disampaikan oleh Bapak Pendeta. Suatu saat ditanya, apa ayat yang diberikan pendeta sebagai fondasi dalam rumah tangga, kalian berdua harus ingat. Unang alani masalah gabe lupa fondasi. Dan yang kedua, pesan kami, mungkin dari TK hingga perkuliahan, bahkan belum saya pikir ini wisuda, ada satu yang diberikan oleh guru, yaitu piagam ijazah. Sekarang kamu dituntut Tuhan untuk belajar lagi dalam membentuk rumah tangga. Belajar, tetap belajar. Apa itu piagam penghargaan yang diberikan oleh Tuhan? Peti matilah. Itulah piagam penghargaan dalam keluarga. Tidak ada habisnya masalah. Selalu sekolah di dalam keluarga. Oleh karena itu, pesan kami dari Toga Pandiangan, andalkan Tuhan di setiap kehidupan keseharianmu. Tuhan yang memberkatimu, keluar masuknya dari rumahmu, Tuhan yang memberkatimu, pekerjaanmu, Tuhan yang selalu menambah-nambahkan rezeki bagi rumah tanggamu. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. I do, mauliate. Pagadon, molo tung pe sada hita na mangkatahon, naung taruli ma hita saluhutna ate. Gabe, gabe ma jala horas. Tarlumobi ma di hasuhuton bolon, paranak dohot parboru. Tarlumobi di hamu amangboru nami Raja Pardede. Tongtong do pabotohonon nami on raja ni amangboru. Torop do hami hulahulamuna di bagasan Pulo Batam on. Alai molo bereng hamu, otik nai hulahula nami. Ala di bagasan partingkian on pabotohonon nami do. Adong pamuli boru do hami, pamangolihon anak do hami tu di tiban punguan nami Toga Pandiangan. Jadi i do, pabotohonon nami na santong tangiang nami amangboru, tu hamu raja ni saluhutna amangboru nami. Molo tung pe dipasahat hami annon marhite ulos sitorop rambu tu hela nami dohot boru nami, manggomgom ma di angka tondi nasida. Songon i ma di kakak nami dohot abang nami. Dison ro do hami sian punguan Toga Pandiangan se-Kota Batam. Nangkining hudokhon parbagi, dison ma ketua umum dohot sekretaris umum, wakil ketua umum ma dohot bendahara umum na adong di Tiban. Di hamu abang nami dohot kakak nami, on ma hita so tung adong di angka pangkirimon na so hurang, molo tung pe otik godang hami na ro manggomgom ma di angka tondi nami di borunta dohot di helanta. Marhite ulos on annon dipasahat hami tu hela nami dohot boru nami, asa ulos torop rambu ma on boru hasian. Didok na tua-tua, tu dolok ma ho dapotan tampalan na roba, tu toruan ma ho tong dapot mual na tio. Songon ulos na pinasahat nami on annon, asa anggiat hatop dililiti andormu ho boru, asa donganmu ma intongi sahat saur matua. Oke, amang pande nami. Naeng pasahathon ulos ma hami sian raja ni hula-hula ni amang boru nami. Baen damang amang gondang na hombar tusi. mewakili segenap Batak. Pertama, kami ucapkan selamat berbahagia. Yang kedua, selamat marbadai. Tau marbadai, sungkunon do amangboru. Alana tanpa marbadai, kebahagiaan tidak akan tercipta. Ya. Pesan kami, ingat, fondasi dalam membentuk rumah tangga sudah disampaikan oleh Bapak Pendeta. Suatu saat ditanya, apa ayat yang diberikan pendeta sebagai fondasi dalam rumah tangga, kalian berdua harus ingat. Unang alani masalah gabe lupa fondasi. Dan yang kedua, pesan kami, mungkin dari TK hingga perkuliahan, bahkan belum saya pikir ini wisuda, ada satu yang diberikan oleh guru, yaitu piagam, ijazah. Sekarang kamu dituntut Tuhan untuk belajar lagi dalam membentuk rumah tangga. Belajar, tetap belajar. Apa itu piagam penghargaan yang diberikan oleh Tuhan? Peti matilah. Itulah piagam penghargaan dalam keluarga. Tidak ada habisnya masalah. Selalu sekolah di dalam keluarga. Oleh karena itu, pesan kami dari Toga Pandiangan, andalkan Tuhan di setiap kehidupan keseharianmu. Tuhan yang memberkatimu, keluar masuknya dari rumahmu, Tuhan yang memberkatimu, pekerjaanmu, Tuhan yang selalu menambah-tambahkan rezeki bagi rumah tanggamu. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. I do, mauliate. Somba gadong, molo tung pe sada hita na mangkatahon, naung taruli ma hita saluhutna te. Gabe-gabe ma jala horas. Tarlumobi ma di hasuhuton bolon, paranak dohot parboru. Tarlumobi di hamu amangboru nami Raja Pardede. Tongtong do pabotohonon nami on raja ni amangboru. Torop do hami hulahulamuna di bagasan Pulo Batam on. Alai molo bereng hamu, otik nai hulahula nami. Ala di bagasan partingkian on paboahonon nami do. Adong pamuli boru do hami, pamangolihon anak do hami do di tiban punguan nami Toga Pandiangan. Jadi i do, pabotohonon nami na santong, tangiang nami amangboru, tu hamu raja ni saluhutna amangboru nami. Molo tung pe dipasahat hami annon marhite ulos sitorop rambu tu hela nami dohot boru nami, manggomgom ma di angka tondi nasida. Songon i ma di kakak nami dohot abang nami. Dison ro do hami sian punguan Toga Pandiangan se-Kota Batam. Nangkining na hudokhon marbagi, dison ma ketua umum dohot sekretaris umum, wakil ketua umum ma dohot bendahara umum na adong di tiban. Di hamu abang nami dohot kakak nami, on ma hita so tung adong di angka pangkirimon na so hurang, molo tung pe otik godang hami na ro, manggomgom ma di angka tondi nami di borunta dohot di helanta. Marhite ulos on annon dipasahat hami tu hela nami dohot boru nami, asa ulos sitorop rambu ma boru hasian. Didok natuatua, tu dolok ma ho dapotan tamparan na roba, tu toruan ma ho tong dapot mual na tio. Songon ulos na pinasahat nami on annon, asa anggiat ma hatop dililiti andormu ho boru, asa donganmu ma intongi sahat saur matua. Oke, amang pande nami. Naeng pasahathon ulos ma hami sian raja ni hulahula ni amangboruna. Baen damang amang gondang na hombar tusi. Jadi sebelum sahat di sahat hatangku tu boru nami dohot hela nami, ipasahat hami ma jo songon anggaran dasar nami. Pasahat hamu ma, Inang. Ya. On anggaran dasar, Amang Inang ate. Iya. Jadi mauliate ma di hamu boru nami dohot hela nami, Warni Paskauli Pandiangan dohot Jonathan Pardede. Nunga dijalo hamu pamasumasuon sian bagas ni joro ni Tuhanta marhite naposona i. Anggiat ma tu joloan ni ari on sai martanangi ma Tuhanta, diramoti Tuhan hamu, jala hipas-hipas hamu di na mandalani ngolu-ngolumuna, di na marsohotan hamu, sohot inna so di haposoon, hot di hatuaon, i do artina i. Jadi di hamu boru nami dohot hela nami, molo tung i dia pe hamu maringanan, tetap ma ingot hamu hami sian dongan sahuta ni natuatuamuna. Molo tinggal hamu di huta nami, ba masuk hamu tu STM nami. Jadi songon hata situa do dohononku, tubuhon laklak ma tubu singkoru, tubuhon anak ma tubuhon boru sipartahi, jala tubuhon boru na uli sapenggeng tu saur matua. Emma tutu. Jadi andor ris, andor is, bulung ni tobu pangarahutna. Naeng pasahaton nami nama di hamu boru nami dohot hela nami di tingki on, marhite hata ni Tuhanta tu joloan ni ari on, sai dipasupasu Tuhanta ma hamu. Emma tutu. Sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat ma hamu penggeng saur matua, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Di hamu parmusik nami. Naeng ro ma hami sian STM Dos ni Roha, i ma uduran ni parboru. Pasahat ulos sitorop rambu dohot ulos na bidang. Baen hamu ma damang na ribur-ribur i, gotik i ma jo baen hamu amang, ala torop do i na nuaeng-nuaeng sian. Mose. Iya. Bagak, songon na bagak do nangkin hubege. Baen hamu amang. Jalo, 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 permisi. Ah, marende ma hamu, marende. Ino, ha, ha. Epa sapara. Ya, ya. Hoba. Ino, jalo, jalo. Naposo nama. Goyang, goyang, mari bergoyang. Bapa inang, gena maposo, pasada hita marhuta, pasada hita marhata. Mari bergoyang, mari bergoyang. Iya. Goyang-goyang, hita na marpusok di ujung hita, mar-happy-happy hagana, pasada hita, tutu di pikiranta, pada hita, tutu di pikiranta, kita bergoyang, bersama musik, mari bergoyang, bersama oloan musik. Iya. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ah, ah. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ah, ah. Pinggul digoyang-goyang, iya, kiri dan ke kanan. Tangan di atas. Bergoyang sampai mati mus. Mati mus. Tangan di atas. Bergoyang sampai mati mus. Mati mus. Asik do memang asik, molo margoyang ini. Tangan si Goni. Oli nang boi maritiki-tiki. Awas si Goni. Oli nang boi maritiki-tiki. Di bahisa be, di bahisa. Iya. Goyang, goyang. bergoyang bersama Wahyu Musik. Ulang dope hita na marmusik, tiur ma hita, mar-happy-happy aja. Rap hita sundut di pikiranta, rap hita sundut di pikiranta. Mari bergoyang bersama Wahyu Musik, mari bergoyang bersama Wahyu Musik. Hea, heo, hea, heo, hea, heo. Hea, heo, hea, heo, hea, heo. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas. Bergoyang sampai mati. Bergoyang sampai mati. Tangan di atas. Bergoyang sampai mati. Asik do memang asik sambil bergoyang ini. Awasi kopi. Holi dang boi mariti-iti. Awasi kopi. Holi dang boi mariti-iti. Hea, eo, hea, eo, hea, eo. Hea, eo, hea, eo, hea, eo. Lagi bodok burung. Iya. Daga, daga, daga. Aro, aro. Jalo. Rap seni mutua. Tudia ho laho, tusi do hana. Angkat tangan. Rap seni mutua. Tutup dalammu, lupa roho. Lupa roho Asia. Na songon i mangalahon. Torop di sangkutki, rap di taringot 1002. Unang sai gabusi, angka birongkona, olo roha. Pargabuson lima, bolo-bolo lima, bolo-bolo lima. Pargabuson lima, bolo-bolo lima, bolo-bolo lima. Jalo, jalo. Rap 1002, tudia ho laho, tusi do hana. Apa katanya? Rap 1002, tutup dalanmu, lupa roho. Huboto roha sia, na songon i pangalahon. Molo adong di sangkutki, rap hita do, 1002. Unang sai gabusi, antar birongkona, olo roha. Pargabuson lima, bolo-bolo lima, bolo-bolo lima. Horas, horas, horas. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Songon i ma di hamu raja ni dongan sahutana. Hami sian tulang mangihut marga Silaban. Dohonon ma di ho amang pangoli, Jonathan Pardede. Horas ma di ho amang. Nunga gabe martondong hita. Alani tulang ni inang simatuam hami marga Silaban. Dohonon ma selamat berbahagia. Martua ma hamu na dua. Mauliate ma di Debata. Ingkon solot do di rohamuna. Ia hamu na dua na pinadomu ni Debata. Marsirongkap ni tondi do hamu na dua. Alani tangiangnami tu Amanta Debata, sai ripe gabe sitiruon ma hamu, siboan las ni roha dohot sipatubu hasangapon di Amanta Debata na martua. Alani dohonon ma songon nidok ni situatua, na gabe songon hata pasu tangiangnami. Di ginjang ma arirang, di toru ma panggonggonan. Parsaripeonmuna na so jadi sirang, hot ma tondimuna marsigomgoman. Emma tutu, Tulang. Bona ni aek puli tu dolok ni Sitapongan. Sai dor ma angka na uli di hamu, lujuluju ma nang pansamotan. Emma tutu. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu, donganmu sahat tu surgo. Emma tutu, rajanami. Sahat, sahat ni solu, sahat tu bontean. Nunga ojak hamu parsaripeonmuna di bagasan sadari on. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Botima sian hami, Amangboru. Uduti hamu ma, Tulang. Tu Tulang Lumban Gaol, bona Tulang Lumban Gaol. Dipasada ma dohot hulahula na marhahamaranggi. Hulahula na marhahamaranggi. Olo, olo, rajanami. Sada ma hamu, rajanami. I do. Salom, horas ma di hita saluhutna. Shalom. Atas nama punguan Toga Marbun Patogam sektor Dapur 12 turut berbahagia atas undangan keluarga lae kami Pandiangan boru Banjarnahor. Yang pertama kami katakan kepada bere kami berdua, ya, selamat berbahagia menempuh, membentuk keluarga baru, bere. Inilah kami tulangmu, tulang bona tulang yang saat ini di depan bere kami, ya. Semoga apa yang bere kami cita-citakan ke depan, kiranya Tuhan memuluskan segala rencana bere kami, di mana bere kami saat ini sudah menjadi suami istri keluarga yang baru. Sekali lagi kami katakan kepada bere kami, selamat berbahagia. Semoga Tuhan memberkati. Bere, di sini ada ulos. Songon silua ni tulangmu punguan Toga Marbun, tulang dohot bona tulang. Ulos sitolop rambu, ulos na ganjang. Sai anggiat ma hamu bere martangiangi Amanta Debata siganjang umur jala sitolop pinompar. Songon didok situatua ma dohononnami tu hamuna, ruma ijuk tu ruma gorga. Sai tubu ma anak di hamuna na bisuk jala marroha-roha, dohot boru na lambok marroha. Jadi tu laenami saotik dohononnami, mauliate ma di saluhutna angka rencana ni keluargamuna lae. Di saat on nga dipatulus Tuhan be na sinangkap ni rohamuna i mardalan dohot ture di pernikahan ni berenami on. Mauliate ma di Tuhan. Sai anggiat ma siganjang umur hamu lae, ito. Penggeng saur matua hamuna, songon nidok ni hata situatua ma dohononnami. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Sahat ma hamu leleng mangolu laenami dohot ibotonami, jala sai horas-horas. Emma tutu. On ma na boi hupasahat hami, Tuhan Yesus memberkati. Amin. I do. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di ulaonta sadari on. Parjolo sahali hudokkon ma jo hatangku tu laengku si Pardede dohot itongku. Alana saleleng on denggan do parsaoranta lae, tingki martetangga hita. Jadi tu joloan ni ari on laos tu dengganna ma tong parsaoranta, nunga gabe anakmuna na gabe berenami, berenami na gabe parumaenmuna. Jadi selamat berbahagia ma tu berenami na laengku na di tona. Songon i ma nang tu laengku si Pandiangan dohot tu itongku. Parjolo hupasahat tu hamu lae, ba sai ganjang ma umurmuna laengku dohot hamu itongku. Sai di ulaonta sadari on nunga tung las tutu rohamuna. Songon i do nang hami hulahulamuna. Dohot do hami na marlas ni roha ito. Jadi sai songon nidok ni situatua ma dohononnami itongku. Andor hatungka ma inna tugutugu ni lombu, andor hatiti ma tugutugu ni horbo. Penggeng saur matua ma itongku patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma nang tu berengku pengantin, si Jonatan dohot si Paska. Na pasahat hami tulangmu bere, parjolo hupasahat selamat berbahagia ma tu hamu. Semoga hamu keluarga na boi sikuruon di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni masyarakat, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan i. Alana Tuhanta i do sude na mangalehon saluhutna aha na pinarsuk ni rohamu. Jadi dua tulang ka, sama kami, dari dua tulang sama kalian, semoga cepat damai ma hamu bere ya. Selamat berbahagia. Rajanami, marsomba hami sampulu jarijari pasampulusadahon simanjujung. Molo tung pe rajanami, dison hami marsomba tu hamu marhite holongmuna pasahathon ulos sitorop rambu tu pahompumu beremu. Didok natuatua, ndang suda inna pulung nang sangkop balia, ndang suda uhum dohot adat na dipasahatonnami nang ho pe nang so sadia. Rajanami, tulang na burju, ompung na basa. Molo tung pe di parsundut ni tangannami pasahathon hamu, raja ni hulahulanami, marboha baenon ma hamu rajanami. Uli las ma roha ni rajanami. Mauliate ma. Jalo hamu ma gondangmuna rajanami. Tulang ni berenami on na pasahathon ulos. Baen damang ma jolo gondang na hombar tusi. Mauliate. Yesus, Kau kasih jiwaku, sungguh ku percaya pada-Mu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi. Salalala, oh. Sungguh saksi jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Ido, saudara bermusik. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhan mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kulakukan, nama-Nya dimuliakan. Sudah, iya, sudah. Suka-suka-Mu Tuhan. Iya, suka. Suka-suka-Mu Tuhan. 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 Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhan mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Sudah hita, lomo-lomo ni Tuhan. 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 Lomo-lomo ni jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus namanya. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itulah Yesus namanya. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Sude. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Oh, glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itulah Yesus namanya. Aku percaya. Horas, horas. Haleluya. Horas, horas. Jadi, mauliate ma di hamu saluhutna. Jolo hami sian hulahula na marhahamaranggi. Tarbulang ma hami, dia ma naeng halak ito nami di on. Horas ma. I do, bereng hamu tulang on, tangkas ma bereng hamu dari hamu nasida. Adong do di halak hami ro. Ro tulang jabu. Las roha, na pangkasohotan, na boto. Oh, bere. Iya. Jadi, tulang ma ra. Selamat ma tulang. Na pangkasohotan. Berarti ya dong, kata ya, tulang. Kata ma, iya. Na so betul. Bere on, bere on. Las ni roha ni tulang, tong do dohot las roha nami. Pengen sabola tulang, tulang dohot na tulang sude keluarga, roha nami. Ima simpel-simpel ma. Tu pengantin, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Yang harus perlu dicatat adalah firman Tuhan yang menjadi pegangan hidup. Itu saja, tidak ada yang lain. Segala sesuatunya andalkan Tuhan di dalam hidupmu, maka Tuhan yang akan menuntunmu ke jalan kebenaran. Itu saja, tidak ada yang lain lagi. Kami marga Tambunan yang hulahulanya Bapak Tua. Bapak Tua kan siap tangan. Itulah kehadiran kami di sini. Sekalipun tanpa itu kita sudah ada hubungan keluarga dari Sobat Madena. Puji Tuhan, kami turut berbahagia, bersukacita atas pernikahan kudus yang sudah diterima melalui hamba-Nya di rumah Tuhan tadi. Itu saja yang boleh kami sampaikan kepada pengantin. Tuhan yang selalu melindunginya. Gimana, Teh? Pak Budi? Sai Tuhan ma na maningkuhon saluhutna rencana-rencana dohot masyarakat ni bagianku di joloan i. Mauliate ma. Di Jonathan, masih kenal sama saya? Ternyata kau, Jonathan, selama ini salah. Kau sebut saya selalu bapak. Satu sisi benar, karena gurumu saya. Tapi mulai ini, kau tidak sebut bapak lagi, harus panggil ompu. Jadi itulah, tingki murid na burju do manang na badan. Na boti do. Mauliate ma tulang. Jadi, kami datang kenalkan opung dari mama. Tulangnya mama. Kami bangga, apalagi saya selaku mantan guru, saya sangat senang, bangga saya. Mudah-mudahan keluarga ini menjadi keluarga yang berbahagia, yang baik di depan masyarakat, terlebih di depan Tuhan. Serahkan semua apa yang kau cita-citakan, kau yang idam-idamkan, kau yang harapkan hanya kepada Tuhan. Amin. Iya, Bu, iya. Itu yang kita harapkan. Jadi, apa kata guru? Jadi, tu saotik pe hata sian ompung, Tuhan ma memberkati. Mauliate. Jadi, selamat do, nami, mulai nami. Kami hanya berpesan sederhana. Ingat kata Tuhan, kalau saya tidak lupa, ini Tuhan berkata, "Hai istri, tunduklah kepada suamimu." Itu duluan Tuhan katakan. Itu duluan Tuhan katakan ke istri. Dan berikut Tuhan mengatakan, "Hai suami, kasihilah istrimu." Ingat kata-kata ini, maka kamu akan bahagia. Jadi, kami ompungmu di sini, tulangmu, diboan hami do ulos na ganjang. Ulos rambu-rambu, jala ulos na halal. Hami marga Manurung ma ompungmu. Tangiang nami tu Amanta Debata na martua. Asa siganjang umur ma ho. Ganjang ma tutu barita gabe di jolo nami di bulan nari. Ulos rambu-rambu, torop ma tutu marujung di namboruna tu joloan nari on. Ulos na halal, halal jala ulos na tutu pasu-pasu, jala ompung, jala Amanta Debata na martua. Didok ma tu Tuhan, salam kembali sebagai di atas ketinggian. Horas jala gabe ma tutu keluarga maupun ala di jatuh hamu marsipaling. Asa gabe aja mana bayar di keluarga orang. Badanmu ma nang rumah tanggamu ma na sudah disiram, kalau disiram ni Amanta, tondimu ma marsihohot. Jadi, pada rumah tangga kami, ulos on tu hamu, tangiang nami do tu Amanta Debata na martua, asa sahat ma tutu, sahat ma tutu. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tutu panggabean, sahat ma nang rumah. Ima sian hami tu hamu marga Manurung, siluhut ma nang gabe. Jala torop maribur do dison pinompar ni iboto nami. Jala tangkas disungkun hami tu amangboru, di ma na ro tu bagas nami. Ro do iboto nami sampona patogu. Ro. Mauliate ma. Jala uli las roha nami, tamba ni las ni rohamuna. Jadi do tutu amangboru, namboru. Uli las ma rohamuna, ima di haroro nami. Apala tulangmuna sampona patogu. Ima na adong sian Suma Jawa, sahat ma i tu Pasur. Raja sian Siligason tio. Ima hami pinompar ni angka tulangmuna. Jala ditelepon do au sian Pekanbaru, sahat ma i, ampe ma i tu hami tulangmuna. Jonok do hami hita, hami di Dapur Dongoran, hamu di Batuaji. Jadi do tutu amangboru, namboru. Adong do nangkin diboan hami. Ima songon parbue holong na niundi ni nantulangmuna dohot paribanmuna. Asa dohonon ma tu hamuna saluhutna. Hamu pinompar ni iboto nami, hamu saluhut amangboru nami na marhahamaranggi Pardede. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, julu-julu nang pangomoan. Ima amangboru, namboru, baga pe saur matua ma amangboru. Jala martangiang do amangboru tu ahu, piga ma pahompu nami, sada do. Jadi tangiang nami amangboru, martorop pinompar ma on, ima pahompu nami on tu joloan ni ari on. Ba donganmuna ma saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi, tu pahompu nami si Jonathan dan si Wandi. Selamat ya. Ini na ompungmu. Ibotona ompungmu, ya, yang datang dari tanah Jawa. Jadi selamat buat kalian, ya. Unang ma tandahon na holan ho tubu ni bapa, da. Dohot ho ompu boru da, haholongi simatuami. Jadi, ba tu hamuna na dua, selamat bahagia. Andalkan Tuhan dalam rumah tangga kalian. Ba sai tibu ma hamu maranak marboru, donganmuna saur matua. Jadi, ima jo di hamuna saluhutna, pinompar ni iboto nami, hata sian hami, ya, Dipasingkop abang nami ma, botima. Ala sian Simalungun ai do hami ro. Ganjang ma musik si Talasari. Baen ma sabar Talasari do hita. Oh. Songon dia be aluk nai. Ndang na ala ni budi-budi ni Simamora, ndang na mangiang utus nami hami. Edak do na raja. Ya, itulah. Itu, jadi ndang na i, anggo taringot utus, songon dia pe, boi do baenon nami do, alai on ma. Marhite nami, utus masuk nami, sai saur matua ma boru, hela. I ma pangidoan nami. Antong, amang parmusik nami. Di ianakhon nami. Ala on ma anak, on ma boru. Dok natua-tua, jumadi 10 pitu, tu jumadi 10 etek. Maranak ma 10 pitu. Marboru ma on. Asa tung torop pomparan ni i ma, ia, i ma papaulana. Jala nunga hutangihon hami. On taruli dope di bagasan las ni roha, molo hami tulang, holan sada dope i, tarpasu-pasu do hami, sampulu ma ianakhon i. Alai gabe songon na terharu ahu, pos ma rohangku tulang, marhite-hite tangiangmuna i, sitorop pinompar ma anggo ianakhon nami. Raja nami, raja bolon, di partingkian on memang sangat, sangat ngeri do molo otik di hajolmaon. Alai marhite-hite pasu-pasu ni Tuhan Debata, tagamon ma i marsipomparan. Pos do roha nami tulang na burju, tangiangkon hamu ma ianakhon nami on, asa anggiat ma tutu tubuan anak, tubuan boru, marhite-hite bortian ni parumaen, asa unang be masa sisada-sada di tonga-tonga ni rumah tangga ni nasida. Raja nami, raja bolon. Molo pe ndang boi tabaen hami marbunga-bunga tangan ni raja i, tung hansit do raja nami tangan mangkabuhon. Pandohan ni na batua i do na mandok, ampar bulu ni boru, lemot-lemot bulu ni baru. Sitongka raja nami na mangkuli, sibahenon do na so sadia. Raja nami, raja bolon. Uli otik so sadia pe ibana, songon pasituak na tonggi ni hamuna tulang dohot nantulang. Sititi sigompa horong las ni ruma. Otik so sadia pe raja nami, sai godang ma tu nasida. Alana taringot do hami, pandohan ni na matua, na sundat inna pulung ni masih terus dari balia. Na sundat raja nami, pasahathon nami hamu. Molo pe sibahenon nami na so sadia, pos do roha nami. Annon raja nami, dung sidung dipasahat hamu parbue ni holongmuna marhite-hite ulos, pos do roha nami. Na ingkon hamuna dope manogu i ma anak nami tu bagas nami. Na roha nami sidung dipasahat hamu ulos ni raja nami, so ma jo hamu muse kembali. Raja nami, raja bolon. Molo pe tung mardomu sirang hita di saningan on. Ima masigomgoman, sahat solu sahat tu bontean raja nami, on tangiang nami ma, leleng ma hita mangolu, jala tongtong ma dipasupasu Tuhan. Hita raja na, on raja. Sai manera ma dia bisa. Manera. Sai mamohon ma ho be, pahompuku, nang pe ho anak sasada. Amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Pasahat ho dulu sa. Dongan ma hamu marhite-hite. Gabe, gabe. Tama hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Di bagasan partingkian on pe raja ni amangboru, naeng pasahaton nami ma ulos manogu, manogu na uli, manogu na denggan ma on di bere nami nang di boru nami di bagasan partingkian on. Dohot on pe bere hasian dohot di boru nami. Nunga be tutu sahat saluhutna angka hata pasu, marhitehon horong ni saluhutna angka horong ni na marholong ni roha. Tarlumobi ma horong ni angka hulahula saluhutna, mulai sian ginjang sahat sian toru, mulai sian toru sahat tu ginjang. Jangkon ma i di marrumah tangga muna i baru. Nuaeng pe tong, tuguon nami ma hamu marhitehon ulos sitorop rambu, ulos na las, mangkirim ma hami di tangan nami tu Amanta na martua, maranak marboru ma hamu tu joloan ni ari on di na mamungka pandongan saripeon. Dohonon nami ma songon hata ni na matua i: Pinantikhon bujur ma antong di topi ni tapian, tu dia hamu mangalangka bere nami nang boru nami, sai tusi pe dapotan marsaoran. Antong amang pande nami, asa hutoru hami bere nami nang boru nami, asa baen damang ma.